L'îlot murmure. Il était une fois au cœur d'un océan oublié, une petite île que personne n'avait jamais cartographiée. Elle n'apparaissait sur aucune carte, et les marins, même les plus audacieux, semblaient toujours passer à côté sans la voir. On l'appelait l'îlot murmure, non pas parce qu'elle était bruyante, mais parce que le vent, en traversant ses arbres et ses falaises, semblait chuchoter des secrets anciens à ceux qui savaient écouter. Imaginez une plage de sable doux, d'un blanc presque argenté qui scintillait sous la lumière pâle de la lune. L'eau qui la caressait était d'un bleu profond, si calme qu'elle semblait être un miroir reflétant les étoiles. Au-delà de la plage s'élevait une forêt dense, où les arbres, grands et élancés, portaient des feuilles d'un vert tendre qui dansaient doucement dans la brise. Chaque feuille semblait vibrer d'une mélodie silencieuse, comme si la nature elle-même jouait une berceuse pour l'île. Au centre de cette forêt vivait une jeune femme nommée Éline. Elle n'était pas née sur l'île, mais y était arrivée par hasard, portée par une barque à la dérive après une tempête dont elle ne se souvenait presque plus. Éline avait les cheveux longs et dorés qui flottaient autour d'elle comme un voile de lumière et des yeux d'un gris perle qui semblaient voir au-delà de ce que les autres pouvaient apercevoir. Elle avait décidé de rester sur l'île, car ici, elle avait trouvé une paix qu'elle n'avait jamais connue ailleurs. Chaque soir, Éline marchait jusqu'à la plage. Elle s'asseyait sur le sable tiède, fermait les yeux et écoutait. Le vent lui parlait. Parfois, il lui racontait des histoires de voyageurs perdus, d'étoiles tombées du ciel ou de poissons qui chantaient sous les vagues. D'autres fois, il ne disait rien, et c'était dans ce silence qu'Éline se sentait le plus en paix. Elle respirait lentement, laissant l'air salé remplir ses poumons, et ses pensées s'effaçaient, comme des empreintes sur le sable balayé par la marée. Un soir, alors que la lune était pleine et ronde comme une perle géante dans le ciel, Éline remarqua quelque chose d'étrange. Une lueur douce, presque irréelle, brillait au loin, là où la forêt rencontrait la mer. Intriguée, elle se leva et marcha pieds nus sur le sable, suivant cette lumière qui semblait l'appeler. Le vent murmurait plus fort à mesure qu'elle avançait, comme s'il l'encourageait à continuer. Elle arriva bientôt à une petite crique cachée, un endroit qu'elle n'avait jamais vu auparavant. Au centre de la crique flottait une barque, mais pas n'importe quelle barque. Celle-ci était faite d'un bois argenté qui semblait luire de l'intérieur, et sur son bord reposait une lanterne dont la flamme dansait sans jamais vaciller. Éline s'approcha, fascinée. Elle tendit la main pour toucher le bois, et à cet instant, la lanterne s'éleva doucement dans l'air, flottant juste devant elle. « Où veux-tu aller ?» murmura une voix. Ce n'était pas le vent cette fois, mais quelque chose de plus profond, comme si l'île elle-même lui parlait. Éline sourit. Elle n'avait pas besoin d'aller de quoi que ce soit. Elle était déjà là où elle voulait être. Mais la curiosité la poussa à répondre « Montre-moi ce que l'île cache ». La barque glissa alors sur l'eau, et Éline monta à bord. Elle ne ressentait aucune peur, seulement une douce chaleur qui l'enveloppait comme une couverture. La lanterne flottait devant elle, éclairant le chemin, et la barque s'enfonça dans une brume légère qui venait de se lever sur la mer. Le monde autour d'elle devint flou, et bientôt, elle ne vit plus que l'eau noire et les reflets argentés des étoiles. Après ce qui sembla être une éternité ou peut-être juste un instant, la brume se dissipa. Éline se retrouva dans une grotte immense, dont les parois scintillaient comme si elles étaient incrustées de milliers de cristaux.
Au centre de la grotte coulait une rivière paisible, et sur ses rives poussaient des fleurs luminescentes qui émettaient une lumière douce, comme des lucioles figées dans le temps. L'air ici était frais, parfumé d'une odeur sucrée qui rappelait le miel et les pétales de rose. Éline descendit de la barque et marcha le long de la rivière. À chaque pas, elle sentait ses paupières devenir plus lourdes, son corps plus léger. Les murmures de l'île étaient plus clairs ici, et elle comprit qu'ils n'étaient pas des mots, mais des sensations. Le calme d'une nuit sans fin, la douceur d'un rêve qui ne s'arrête jamais, la sécurité d'un endroit où rien ne peut vous atteindre. Elle s'allongea sur un lit de mousse près de la rivière, les fleurs luminescentes projetant une lueur apaisante sur son visage. Le son de l'eau qui coulait doucement emplit ses oreilles, et le vent, fidèle compagnon, vint caresser ses cheveux. « Repose-toi », semblait-il dire, et Éline ferma les yeux. Dans son sommeil, elle rêva de l'île. Elle vit ses plages infinies, ses forêts profondes, ses secrets cachés sous la mer. Elle entendit les étoiles chanter, les vagues danser, et le vent lui promettre qu'elle ne serait jamais seule. L'île aux murmures veillait sur elle, comme elle veillait sur tous ceux qui trouvaient refuge en son sein. Et toi qui écoutes cette histoire, imagine-toi sur cette île. Sans le sable sous tes pieds, le vent dans tes cheveux, la paix qui s'installe dans ton cœur. Laisse les murmures te bercer, te guider vers un sommeil profond et réparateur. La barque argentée t'attend peut-être quelque part, mais pour l'instant repose-toi, ferme les yeux, respire et dors.